Hnub no peb cov ntseeg tau tuaj ua ke koom kev pe Vajtswv ua ke hnub no. Hnub no mas peb muaj kev zoo siab kawg nkaus li. Luag hais tias ib pawg ntseeg yog ib tsev neeg no thiaj yog ib pawg ntseeg na. Noj ua ke, koom ua ke, mus ua ke, kawm Vaj Txoj Lus ua ke, nyob ua ke, tham ua ke, sib qhia siab mas thiaj li yog ib pawg ntseeg na cov phooj ywg sawv daws. Ntau ntau lub hais faiv ntau ntau lub pawg hais tias koj tuaj koom tsis tau kuv, kuv tuaj koom tsis tau koj, qhov ntawd yog ib lo lus uas peb tib neeg sawv daws mas kaw qhov rooj ib tug kaw qhov rooj rau ib tug. Txoj cai ntawd mas siv tsis tau na. Peb hais tias tawv dawb tawv dub ntau haiv neeg los sawv daws yog ib tsev neeg. Hnub no qhov peb tau ua tau ua ke li no twb yog vim muaj Vajtswv txoj kev hlub. Cov kwv tij no muaj noj qab noj tsuag los lawv puav leej muaj kev zoo siab kawg nkaus li rau qhov vim Vajtswv txoj kev hlub. Peb npaj noj li no mas txhua txhua lub as thiv los sawv daws yeej noj li no na. Txawm muaj tus muaj tus pluag los sawv daws puav leej tuaj koom ua ke noj ua ke. Txhua tus